Tomsika se video introd. Yo yo, what's up, it's your boy the Tomsika in the house. Tänä mä menin me fucking Minecraft, fucking yo! Ma ei teagi, nagu seda introt on, nagu seda on nii kohutavalt raske alustada, nagu sa ei kujuta ettegi. Nagu kuidas ma peaksin mingi SO 3 sekundi jooksul midagi originaalset ja naljakat ütlema, et teie tähelepanu köita. Nagu ma fucking, ma ei... Jou rahvas siin te Tomsika näe või nagu fucking, ma ei tea. Kui sa oled eales Eesti pinna peal YouTube'i lahti teinud, siis no, sa oled ilmselt märganud neid trende, mis meil siin jooksevad. Meil siin Eesti YouTube'is on täiesti oma enda Four Horsemen of Apocalypse. Nendeks on Little Pet Shop YouTuberid, Lima tegemine, Maria Rannavälja kloonid ja ootused versus reaalsus videod. Ma ei hakka isegi keerutama, minu meelest komöödia on väga keeruline asi, milles osavaks saada. I mean, nagu igaüks oskab nalja teha, aga et vaatajad / kuulajad pidevalt meele lahutada läbi huumori, see ei ole kerge asi. Ja kuna minu arust on komöödia nii auväärt asi, siis see on põhjus, miks ma fucking vihkan neid ootused versus reaalsus videoid. See on täpselt see sama nali. Uuesti ja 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 uuesti. Kinda nagu minu videod, eks ole. Ma ei tea, mis mu enesekindlusel viimasele viga on. Ootused, ehk siis see fantastiline olukord millestki või kellestki, enam ei olnud see realistlikult igav situatsioon, versus reaalsus, ehk siis komöödia nimel täiesti ülepaisutatud variant mingitest juhtumitest. Ja see on kõik, see ongi kogu video. Ja kõik need videod ja seda on uuesti ja uuesti ja uuesti ja uuesti ja uuesti ja uuesti. Ja põhimõtteliselt kõik need videod on tehtud sketchi formaadis, aga kuna keegi meil siin näidelda ei oska väga, siis no nagu sealt ei saagi kunagi midagi head välja tulla. 1+1 võrdub autism. Ma sain ka mata eksamil maks punkti, nii nagu mida sa hallud helvi. Aga kui sa oled kunagi visanud pilgu peale mu kanalile, siis sa oled ilmselt märganud, et ma olen räme silmakirjalik inimene. Nimelt mulle meeldib inimestel puid alla panna, sest nad teevad mingit kindlat asja ja siis ise teha täpselt seda sama asja. Nii et täna ma esitan teile oma enda ootusi ja reaalsusi. Hakkame möllama, lapsed! Hommikul ärkamine. Jop, ta on surnud. Surma aeg on 8.13, nii et no tavi, tellegi see laiba auto viigeda nähvi. Tõra! Vee joomine. Seks. Oh my god! Oh my god! Oh my god! No juu rahvas siin te Tomsikene ja teate mida meie ammu teinud pole? Nimelt me pole ammu Tinderis käinud, nii et tere tulemast tagasi Teesklan Tinder. Juu rahvas siin te Tomsikene, no te võibolla arvate, et mul on ideed otsas, aga no tegelikult ei ole. Nimelt täna me teeme siis lapsepõlve mängumaa 392. Nii et no oleme vaatama, mis see liger 8 pakkud on siis meie. Kokkamine. Holy shit, ma sain isegi hakkama. Kus kurad see sool on? Kuhu sa saad soola ära peita nagu? Kuidas kurad see tööl läheb? Ma pigem lihtsalt söön helbeid, ma ei saa hakkama sellega. No ma ei oska isegi hääldada mingi pooli asju, mis siin on. Emme, ma ei saa hakkama. Lapse lukk oli peal, jää, okei. Kus kurad see sool on, türa? Ma lõikan kohe kedagi. Oh my god, oh my fucking god! Monteerimine. No, kure, fuck, ma kirjutasin reaalsus valesti.
Oot, ma pean selle ära parandama nüüd. Oot, üks hetk. Oot, ma otsin selle õige üles. Plus ma nüüd... Nii, okei, väga hea. No okei, no läheb. Okei, halloo, kus pilt nüüd äkki? Miks kõik mustaks läheb? Oh my god, mis mõtleb meedia offline? Kuhu sa katuda? Sa just olid seal. Nagu, kas see nagu... Oh my god, miks te teete mulle niimoodi? Okei, jah, tead... Ma pean selle kinni panema, siis ma pean selle lahti tegema, siis sa peab laadima veits. Oh, what the fuck, see ei saavind ära või? Oh my god, okei, ma ei jaksa sellega, kus see outro on, ma ei kannata, noh. Ma lihtsalt panen selle, okei, ta oli tore, tead, noh.